Hingke to hai hai khe to sai tongnai sorkar to ang as a sorkar hisabe sanai ang je norok hoito case rwdi. Hingke ang norokni birudde road block ni case rwdi. Omo to solution ya bwle. Athoba hingdi norok class. Bono ang bwsa khlai. Borok bo tak saka o nung khaikhe tei tong thano mani mana hanai. Bono ang bwsa khlai. Nwng Bishalgarh thang nai de sari. Thang nai de. Nwng bui kai phile ang khe. Ehe, tak borok chini bagwi borok guide ma kha. Guide rw tong sa. Aro bo to bono to guide ri tonai ble. Mane chwng chwngno bujaknani tak chwngno bono tesa bini aro thangwi chwng map sanani. Nwng no map se ble bo map sanai ble. Ang aro song tabo wngkha bo solution ko mate wngkha aro te. Sir, apni jodi OC no hwnkhe borno chwngno twlang mano, borno twi phai mano chwng. Apni. Acha, khna khe. Twi bai thang no. Khe tabok jodi si kok kok borok khoroksa jodi si. Power kwrwi, power. Hwnkhe chwngbo kiriwo, chwngbo thangya, sir. Wngkha na bla? Nwng to bumani kwrwi. Chwng kiriwo, hai phano chwng buma kwrwi phano kiriwo. Chwng buma kwrwi phano kiriwo, chwng sir, chwng thangmaya. Bujang ma tongo. Tei he bui roho buro borok. Tei bo se bui roho buro. Nirok to buya bwrwi. He borok tei he bui roho buro. Chwng bujang hiloi. Are sir, apni chwngno jodi twlang thangma hwnkhe, Bangali no tangwi oro twi phemiya Sonkhola obo apni sale. Hwnkhe norok hakhe tonglai sinai? Tongnai chwng sir. Omo solution no phainai? Solution ma rinai. Nong ni mor solution. Chwng koibar bujaknani Bangali rok bai chwng koibar bujaknani. Wan sali simi kha nang thang tongwi kha. Byaktigoto se aro wanjwi borok. Are wanjwi ni bo. Wanjwi bo. Wanjwi ni bo or Tiprasa bo yable. Boto nang lakhe bophang nang mai bophai. Amra chata chaina to herare. Chinta khlai nai ya. Chinta khlai. Chwngno baijal rok twlang khna bwle. Are baijal. Je bunai borok bo ta kirijak pherak liyo. Ha? Borok bu Sir, apni song tongna bwle nang por. Wai. Buti ai, buti. Solution no to chwngma. Tamoni bagwi tini lama o ongkhorwi tini lama kwcharo bahai khe lama kasuna nai. Actually, thangnai sonibaro je kaisa auto stand, yang bai auto stand ba ayang ni jok. Bo kaisa puja ni rang rok hini holaiwi holai thango. Hoito kisa masa kok banglai. O banglai mani twiwi borok tini sonibar solution ni bagwi thangmani. Khe thangmani pore hwnkhe no borok bai kok sajakliya. O kok sajak kheno chwng thang aswk thangmani pore soba kok saliya hinwi borok dukho nangwi tini oro rasta o achuk kha. Hwnkhe omo bobishoto bahai wngya na tei solution sao. Khe tini ang phaikha, borok bai bo kok sakha, SDPO sir bo phaikha, sawi ta kok salaikha je omo jodi se borok jodi se aingoto babe rwna thangkhe ang sompurno babe aingoto babe samung tangnai, ebong othoba jodi se achogwi jodi se salai solution khlai rwkhe bobo ang borokni thani commitment rwkha je ang achogwi solution khlai. O kokno tei salaiwi no tini o rasta no khulokani siddhanto borok nakha, chwng bo ma khe nukha. Aboni bwskango bo teibo sanai chwng bwskango borokno chwng nungjak je bahai khe traffic no tongnai, bahai khe chwng accident komai rwnai, bahai khe horo choli lai manai, bono twiwi bo chwng bwskango oro officer borokno nungjak. Bo hai kheno tini salaiwi no. Hwnkhe ang Inspector Rajkumar Jamatia, Khowai thanani OC. Sir, hwnkhe tabuk khe bahai khe problem no bahai khe solve wngmani digi thangkha na bondo? Na, so problem already solve wngmani digi thangkha tabuk. Tabuk khe borok achugwi no salaikha sir? Achugwi bota tini khana salainai othoba tini phano salai khe salai. Bo jaga o salainai? Khowai thana o salainai. Ang jehetu Khowai thanani OC, ang bo duno party no nungnai, othoba borok ain jodi se joto babe thani khe ang bo prostut tongo. Mane tabuk borok je disa khimani abo. Tini obo hai khe je lahar kasulaimani, teisa lahar tini lahar kasulaimani karon hoito kisuta age bo information mankha na, apni so hoito ang tabuk khe direct sawano. Thangnai sonibaro aro chini Senti Gate o kaisa puja tei chikonsa mane tamhinai, Soni puja tei kaisa chada collect khailaio. Tei a chada collect thaini Chini kaisa driver tongo, Samol Debbarma, bini paribarik kisa problem tongo, plus bo kisa Christian bo khaio, chini dhormo ta. Hwnkhe bo amo twi ang rimaliya hin sakha. Omo twi no bo je rimaliya hin saman pore, kisu khon pore phai nwng tang chada riya hinwi bono khunju khobwi thapra di. Bo tabuk khnaya kho bini khunju. Ka abon twi no borok saka aroni kalamni borok to chwng sini aswk kaham khai. Aroni chini syndicate ni kotor bolok tongo, local tongo, borok saka je, "Che memang sa khai pai di. Bo dino khainai, hwnkhe sonibar ghotna, robibar time rikha, robibar to chwng maliya, mane jani jani logo jotono rest khailaina nai muchungo, jehetu chwng onek porishrom khailio, hwnkhe Monday time, Monday rikha, iko tini sombar, hwnkhe time rikha borok 10ta somoi, 10ta somoi chwng already attend wngkha, tongkha, adha ghonta, 1 ghonta, 1.5 ghonta moto wait khaikha bongno, erpore borok phailiya." Erpore je jaga problem wngmani, a jaga thangkha. A jaga thangkha. Already thangkha chwng. Joto chini all driver thangkha chwng. Erpore borok phailiya. Erpore chwng kuno khaina kwrwi chini badhyotamulok chwng wngkha. Omo hai oborok ma khaina. Hwnkhe tabuk sir chwng sakha. Sir chwng kokno to chwng respect rwo 100%. Sir sakha. Khwnani bisingo kintu solution 100% wngnai sir chwngbo sakha chwngno. Wngya hwnkhe chwng teisa omo hai omo hai chwng tisanai bachanai. Tamo hinmai bachanai bele. Khwna kintu 100%. Nini bumung sakha rwkhe? Ani bumung Arnab Debbarma.